Kung nigwaman pong sarong proyekto na mas ikinakaugma kan sa idong lingkod, asin sana kita iuman, ninulita ini si magiging kumbaga ladawan kan kultura, kan turismo, siring man kan padagos na pangaturugan kan naga. Iyon na po ining bagong Plaza Quezon. Ini po, bako siyang overnight na pigbibo ang disenyo, kundi po naging posible sa research-driven design and participatory process and several iterations hasta makaabot po kita sa final design. Kung igwamang mas dapat na ikaugma, ninulita ini produkto nin pagtatarabangan. Bako lang po ini dahil sa sakuya, iyaon po ang malinaw na kaisipan na dapat sa araw kaining proyekto, kabali po ang mga tao. Ngunyan, mas magayuna ang satuyang pagpaparadahan ang pagkukondusiran kang mga aktibidades asin proud po kita maging Nagueño asin Bicolano. Saro po ining milestone para sa Tuugabos na nagmamaot na mas mapagayon ang plaza para sa tong mga Nagueños, both young and young at heart. Plaza Quezon has traditionally been the center of activities and other various community celebrations and even communal exercise activities. We celebrate them all here in Plaza Quezon. Dakula na challenge and opportunity po ang tinausa mo kang syudad na ma-enhance ang everyday life kang mga Nagueños sa paagi kang panibagong experiences na maitatao kan plaza. On behalf of UIP Camarines chapter, I would like to commend my colleagues in the profession for their exceptional work. I hope that this fruitful partnership between architects and the city will continue to flourish as we strive to preserve and promote our cultural heritage. Representasyon po ini kan kung ano kita kaito, kung ano kita ngunyan, asin kung ano ang gusto tang maging mangyari sa mga masurunod na taon, mga masurunod na dekada, asin panahon.